Ler enn zanfan li fini bwar, mo pou explik zot kouma zot tir so gaz. Tir gaz, li mari inportan ler to ti baba li fini bwar. E kouma zot pou tir li? De fason zot kapav tape. Enn, zot met zot lame drwat, zot tape koumsa. Deziem, zot met zot lame koumsa. Ayla, li bizin fer enn fason koumsa. Get bien. Si mo met mo lame drwat, mo tape, get son la. Me ler mo met mo lame dan sa fason la, mo fer enn kre la, get son la. Trouve, li pa parey. Presion ki nou avoye, parski la ena presion ler, ler tape, so son li pa parey. Si nou fer koumsa, koumsa, tann son la, li pa parey. Alor, nou pou pratik sa, zot bizin aprann pratik sa dan zot baba, zot ledo. Mo donn twa enn exanp. Baba vinn, vinn la garson. Aya. Aya. Aster, seki zot fer, li fini bwar, zot pran baba la, zot met li koumsa. Zot tape, tape, tape depi lao. Tape, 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 vinn ziska kot so lerin. Repran depi lao, tape, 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 vinn ziska so lerin. Dakor? Si koumsa li pa pe ale, lerla zot fer zot lame koumsa. La, zot bizin ogmant presion. Tak, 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 tak. Ede. Son la pa parey. Li pa pou gagn dimal li. Sa son la, ler ki pe kre presion. Zot konpran? Get bien. Mo tap koumsa, get so son. Avek mo lame drwat. Son la pa parey. Si an koumsa li pa marse, fer zot lame koumsa, ler zot tape, gagn pli boukou presion pou ki baba la so doudou li fini desann. Li inportan zot fer sa pou zot baba, li so dile kapav desann bien ek li pa pou gagn problem. Espesialman ler baba li fini bwar doudou, li kapav fini vomi. Alor, so gaz pa'nn fini sorti. Ena baba osi, li fini trangle si pa tir sa gaz la. Alor zenn, si to fek vinn papa, to bizin konpran sa. Aster, ena baba, get papa kous li, mo ti ramas enn problem ar li, ti bien difisil pou tir so gaz. Donk bien, seki zot fer avek li, espesialman ler zot pe tir gaz, zot pe met li koumsa, zot met li koumsa, zot tir zot gaz, met li kot zot vant. Savedir zot vant, li pe kre enn ti presion lor so vant. Dakor? Li pe tape isi, li pe tap ar vant la, li pe retourne. Dakor? E la, li pou bien kontan, li, zot tape, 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 li tir so gaz. Li, kouma li'nn ariv lor 8 a 9 mwa, ti bien difisil pou tir so gaz. Me nou ti pe trouve ki li kapav tir so gaz par limem. Alor, nou ti pe resi alonz par so vant. Alor, limem, li fini rote par vant. Aster, ler baba la, li, ler li pe rod tata. Li pe rod tata, zot bizin konpran enn zafer. Li forse, forse, forse. Li forse, forse, pa reysi. Seki zot fer, li bien sinp. Zot pran baba la, ler zot dormi, ler zot dormi lor zot vant, met li dormi lor zot vant. Ler dormi lor zot vant, zot vant pe donn enn masaz ar so vant koumsa. Dakor? Alor, so vant, li fasil, so tata fini sorti. Nou pou bizin kapav, kouma li parey, kouma dir, ler nou, nou al twalet, nou pena enn fason ki nou pez nou vant pou sa tata sorti, parey, baba la osi, to vant ek so vant, li kre enn ti presion lor la, ek li kapav tata fasil. Bon, zenes, tir gaz, se enn zafer extra inportan pou bann nouvo papa. Nou bizin aprann, nou bizin fer sa pandan pre a 10 mwa par la. Lerla, apre 10 mwa, kouma ariv lor 11 mwa e 1 an, baba la, li nepli bizin tir gaz, li konn tir so gaz par limem. Parski enn baba, ler li fek ne, li pa kapav, li difisil pou li rote par limem. E zot pou bizin kone kouma pratik sa. Li bien fasil, mo donn zot, tape, swa zot tap an koumsa. An koumsa, li pli bon. Ena baba, zot pou bizin tape enn tipe pli for. Enn tipe pli for. Zot pa bizin gagn per, ler zot pe tap enn tipe pli for. Aya, zot trape, tape koumsa. Li pa pou gagn dimal, li. Zot bizin tap enn tipe pli for, lerla so gaz fini sorti. Tan li pa rote, zot pa met zot baba dormi. Mo espere zot finn aprann kiksoz ar mwa. Lor aprann pli, bann nouvo papa ki pe vini, bizin konpran se kwa tir gaz. Tre inportan. Keep like nou, keep follow nou, mo retrouv zot dan mo lot video. Bye bye e ciao.